avek mwan lo plato Bonzour Sesel bomaten i Madanm Valerie Jumeau. Byenveni lo Bonzour Sesel, Madanm Jumeau. Mersi, bonzour. Konman sa va? Tre byen, mersi. Lontan nou pa vwar ou en pe lo lasenn, ki ou pe fer de bon? La menm la, pe travay avek Departman Lazenes avek Spor, plis la sorti en pe dan bann progranm lo teren, plizoumwen avek bann keksoz Polisi pour spor e lazenes. So, ou ankor avek bann zenes menm? Oh wi. OK. I aker. Enn bann kestyon nou demann dimoun bomaten, parey mon'n dir la, nou demann zot pour donn zot reaksyon lo lafason ki zot in vwar deroulman sa 42yenm selebrasyon lafet Lendepandans. Enn bann dimoun in dir nou i ti anmenn son madanm avek de zanfan get show. In en pe mekontan akoz i pa'n vwar bokou manze Kreol. Ki ou reaksyon, ou'n vwar, ou'n pas en kou dan Expo oubyen zour, bann diferan aktivite ki annan pandan sa 3 zour? Malerezman, mon pa'n la pour mwan pas en pe, pour mwan regarde, me selman mon bezwen servi akoz mon ti'n deplase. Me selman atraver medya SBC, mon'n swiv en pe. E mon ganny lenpresyon, apre mon'n demann en pe bann pwennvi avek lezot dimoun, i paret mwan ki lamazorite piblik in apresye bann aktivite an zeneral ki'n ganny mete. Si pran pour annan bann mankman, mon pa pou kapab vreman eksprimen. Me selman sa ki mon pe vwar, komite pe vreman fer zefor pour ogmant kalite bann aktivite a sak lannen. Zisteman, bokou dimoun in dir, in koz en pe lo sa rediksyon kantite lekspozisyon ki ti annan konpare avek dan lepase. I annan enn an partikilye ou'n pli kontan bann expo ki'n pase? Wi, mon pou dir, letan ti konmans fer sa premye expo, mon mazinen, ou konnen toultan premye i vin avek en boom, me sa wi, ti tape akoz la ou ti vwar bokou partisipasyon, bokou dimoun dan tou sort kalite, sirtou sa expo, dan tou zanr, bann biznes, etsetera. Sa ti vreman frapan, vreman enteresan, sirtou lot bann kote lortikiltir, menm kote bann bato, loto, etsetera, tou sa, ti annan en varyete, e i annan menm bann pti biznes, bann pti lantreprener ki ou pa ti mazinen, sa bann letan ti vini vreman demontre zot kapasite. Zisteman, sa laspe ortikiltir, lagrikiltir, sa show i reste toultan popiler. Egzakteman. Mon'n laba, anfet, pandan 2 zour, mon osi. Sa kantite dimoun ki ou war sorti avek bann plant, tre enteresan. Wi. Annefe, mon ti pe resevwar sa yer, zot ti repase SBC, e mon'n vwar pour dir, letan ou analize, i paret mwan dan sa expo Seselwa i vreman look forward pour sa kote lagrikiltir. E letan ou gete bann dimoun prezan, sirtou bann zardinyen, bann planter, bann farmers, etsetera, zot pe met sa a ker pour vwar pour dir Seselwa i enterese avek le kote zot zarden sirtou. Ou annan rezon la. Annou al en pe lo ou field of expertise, parey nou dir, dan lepase, nou konnen ou'n travay avek sa morso kiltirel ki annan pour fer avek lafet Lendepandans. Petet dimoun ki pa konn ou, donn nou en lide lekel ou, ki ou'n fer egzakteman, kot i annan pour fer avek sa morso kiltirel ki nou dir lafet Lendepandans. Dan sa bann letan la, mon ti'n fek tournen sorti kors Lasin. E mon premye batenm dife, letan mon ti'n konmans travay, ti sa premye Jeux des Îles, 93. E mon ti ganny demande pour al asiste sa group, sa lekip Franse ki ti pe met sa koreografi louvertir avek son klotir. E la kot mon ti vreman konmans devlop bokou ladan. Mon kapab dir mon aprann en kantite avek sa bann eksper koreografer Franse. Zot ti bann dimoun tre strik e ki fer ki ou ti oblize aprann e devlope fors e devlop ou lekor ladan. Me selman toultan in enteres mwan depi lanfans, letan mon ti vwar bann defile ki Nor Kore ti fer. I ti sitan parfe, e sa in toultan, e depi lanfans, ou konnen ler ou konmans grandi dan Young Pioneers, al NYS, i bann keksoz disiplin ki ou'n antre ladan, e sa i ti keksoz ki toultan mon'n kontan. OK. So, mon'n ganny sa bann sans koumsa, epi mon pou dir, Minis Pool ti ed mwan osi, ti annan bann kors ki Nor Kore ti donnen. Mon'n ganny sans ale pour mwan al fer bann formasyon Nor Kore dan display. I pa fasil ditou, en. Non, korek sa. Yes. I pa fasil. Mon krwar tou dimoun i konnen bann egzizans ki Nor Kore i demande, i pa en landrwa fasil pour reste. Zot kiltir tre difisil. Menm si mon'n fer 5 an Lasin ki pa fasil, me New Korea i bokou pli difisil ankor. Oh yes. Me selman sa disiplin i enteresan, i pli motiv ou ankor pour aprann plis lo sa laspe. E se sa ki'n anmenn mwan dan sa, kot ou'n vwar mon pe met plizyer defile, display an mas, kot apre National Day in kriy mwan pour fer bann displays. E se pour sa apre ki zot ti, gouvernman lokal Export ti deside ouver sa kote, sa biro pour mazoret, anmenmtan pour ede devlop bann zenn lo kote disiplin, latitid, avek bann formasyon osi ki pour ede fer bann mouvman, bann defile parey. Ou annan memwar Zwe de Zil, ou dir mwan, an 93. Wi. Partaz en pti morso avek nou, konman mazinen alepok. Waw. I en keksoz inoubliyab pour mwan, en. Parey mon dir ou, mon premye travay, kot ou pe konmans travay 7h30 bomaten, ou tourn se ou 4h bomaten pour retournen 7h30. So, i tre, mon kapab dir osi, me ou pa'n imazin sa lafatig. Menm lo dernyen moman ler pres pour sa gran zour li menm, dernyen ler depi son teknisyen, nou menm, nou parey bann robot akoz lafatig i konmans akimile, leksitasyon osi pe, ou anvi sa keksoz finalman i sorti parey ou pe antisipe. Me selman, i pa fasil travay avek nou bann zenn. E de plizanpli i vin pli difisil akoz latitid zanfan i sanze e i demann en kantite. E prezan ou annan ou rev pour ou, zanfan pa pe konpran, e menm ou staff osi pa pe war sa parey ou le. E prezan ki fer li pli tough akoz ou annan en deadline ou. Ou annan en deadline pour ou meet pour sa gran rehearsal. Me prezan ou bezwen donn ou prop lekor en lot deadline pour ou nobou meet ou rehearsal. E prezan letan ou war pour dir kominikasyon ou team avek sa bann zanfan i de diferan. So, it's demanding, me selman anmenmtan i eksitan. Anefe, bann organizater sa lannen la, zot in aktyelman dormi Stad Linite. Zot ti napa sa zafer. Zot pa ti fer sa, zot, an 93? Non. 93, pa ti fer akoz stad osi ti ankor nouvo. Ti napa sa bann lespas. Lespas ti pe ganny itilize maksimonm plito lo sa kote sportif. E ou kapab mazinen, lo kote son deryer stad, pa ti ankor landscaping, pa ti ankor ganny fer. Anefe, letan louvertir fer, mon lipye ti dan lakouk. Akoz ti vreman rough deryer. Prezan dan sa fernwar, pe kriy ou laba deryer, ou a pe degaze, mon al fer en fo pa. Me ou bezwen oubliy ou douler la, al fer sir ki keksoz i marse. I pa ti deranz ou progranm pour, anfet, ou ti reisi zwenn ou lobzektif. Oh wi, wi. Anefe, mon pa ti, sa group Franse ti menm sok mwan, kot zot ti donn mwan en tablo pour fer. Sa bout kot ti annan bann marmay Plaisance, ki ti fer avek hoops, ek bann, mon krwar, riban sa letan, e ti annan bann marmay jimnastik ladan. Mon pa ti ekspekte zot vini larg sa avek mwan. Me ti premye fwa pour zot, pour mwan montre mon lekor pour dir, I was ready. E apartir la, mon mazinen i annan plizyer lezot cultural show, defile ki'n swiv. Koz en pe lo apartir 93. Apre 93 la, nou konmans form bann marmay mazoret. E dan mazoret i annan de kote, i annan sa bann pom-pom girls, apre i annan twirling baton. So nou bezwen kapab devlop sa de, travay ek sa de kote pour nou bout ganny bann zoli keksoz. E la nou ti konmans avek bann marmay lavil, apre finalman grandi dan tou lekol, enkli Praslin, La Digue, pour nou kapab servi sa bann kapasite bann zenn, bann zanfan, pour nou met bann show. E mon krwar sirtou sa enn premye, i ti vreman atrakte bokou dimoun. Mon ti ganny bokou bann bon pwennvi avek sirtou bann manm Komite Nasyonal. E en dimoun ki ti vreman tous mwan, mon pa ti pe ekspekte pour vin, ki ti call mwan pour dir mwan, pour donn mwan son pwennvi, Madanm Geva René, sa ti tous mwan. Ou konnen, pa pe ekspekte en dimoun lo sa nivo pe swiv sa, de sa oter, me sa ki ti frap li, se disiplin ki marmay ti pe servi pour nou bout fer sa bann formasyon. Mon rapel tre byen progranm mazoret, anfet, nou pa war li konmela, zisteman. Mon mazinen i enn nou bann legacy, parey nou dir, parski ou ki ti entrodwir. Ki'n arive avek? Yes. Avek led Msye Patrick Nanty, ki ti mon PS sa letan, nou ti met li an mars avek Madanm Mira Savy osi. E mon krwar i ti pe mars tre, tre byen. E sa ki ti byen avek li, se ki i ti pe form sirtou bann zenn fiy avek disiplin. Mon dir, mon en pe strik. Zot dir mwan, me si tre domine. Lasin avek Nor Kore, oh, yes. E mon krwar tou sa bann zenn manrmay ki'n pas dan mon lanmen pou dir, sa msye domine. Me domine dan sans ki ou anvi sa keksoz ganny fer, epi mon annan en defo, petet i en defo oubyen sa, mon tant pour mwan vin en perfeksyonis. I pa en defo ditou sa. E akoz ou le sa keksoz mars byen. Ou le sort, ou annan ou rev, ou fini war ki mannyer ou le sa sorti. E se pour sa i mars koumsa. Me sa group manrmay sa letan, ler ou koze ti tande, ki ti fer bann spektak ti sorti tre byen. Me de plis an plis, well, mon sorry pour, mon pa pe vin kraz sa bann zanfan konmela, me zot en pti pe dir tande. Mon krwar bann John Etienne, menm petet Raymond ek Msye Dauphré ki'n ganny sans fer bann keksoz, zot pou dakor ek mwan. A se moman la, pour dir manrmay aret fer tapaz, i pran ou plis ki 30 minit. Zis sa tousel. So, ou kapab mazinen, wi. Mon kestyon se ki'n arive ek sa progranm Majorette, i ankor an fonksyon sa ki, akoz mon nepli vwar bann pom pom girls oubyen sa bann, oh, yes, yes. Unfortunately, i nepli egziste. Well, letan mon'n sorti, mon'n kit travay NSC, mon ti'n bouz avek Youth Council, SNYC, sa letan la ti Youth Department. Mon ti'n al dan kote Youth Festival. Ler mon'n sorti la, mon krwar personn pa'n follow up lo la. Napa dimoun ki'n, petet mank lentere, I don't know, ki NSC pa'n gard sa, e sa, i zis in phase out koumsa menm. Me selman to date la, mon rapel 2 an pase, mon ti fer display pour National Day, mon ti reisi pik enn de manrmay, e pourtan zot bann manman, zot bann dimoun ki pe travay la, zot a en laz, i annan ki annan 40 an, mon ti reisi bring zot back pour zot vin fer de pti demonstrasyon, sirtou avek twirling baton. E zot, sa bann manrmay, zot enterese pour zot come back. Annefe, mon ti pe sey ganny zot pour zot reforme. Mon ti pe sey apros zot, i annan ki enterese, me i annan en pe konplikasyon, sirtou lo kote son bann lekipman, i en pe ser, i bezwen led. Me selman mon krwar si petet NSC oubyen Youth Department, pa SNYC, oubyen laspe lo kote gouvernman ki krwar i kapab reform sa, i annan manrmay ki kapab met li an mars. Ou'n deza sey met enn sa bann cultural show pandan Lazournen Nasyonal oubyen Lafet Lendepandans, antyerman ou tousel ater? Laplipar letan, wi. Rakont nou enn ki, i annan, well, lannen pase, non. 2 an pase, mon ti met li ater. Byensir, ou bezwen rod led pour bann enstrikter. Mon ganny led avek SNYC pour mete, me selman mon kapab fer li, wi. Apre sa, enn ki mon krwar ti tous bokou Seselwa, ti letan ti annan de eksper Sinwa. Mon ti travay akote avek zot, i annan bokou formasyon mon ki ti bezwen fer. Par egzanp, kokodmer, paviyon, zot dir ou zot pa soz avek sa, zot pa tro konpran, familye la, vwala. So, ou bezwen fer li ou menm, i annan serten keksoz ki nou ti bezwen pran kontrol lo la. So, epi sa, ti annan sa lot display ki ti vini sa, mon ti met li an mars avek led bann youth workers. Ki kantite difikilte ou, i difisil pour met en keksoz parey ater? Enn, i kout en kantite pour fer sa bann spektak parey. I demann en kantite akoz ou bezwen train manrmay depi boner. Apre, i annan defwa, sirtou nou ki pe met sa display, ou bezwen profit letan vakans. E letan vakans, mon kontan pran manrmay full day. I koute. Ou bezwen bis, transpor pour fer sir manrmay i arive e retourn kot lakour, bann catering of meals, i kout en kantite, bann lenz li menm. Me pli gro defi se latitid nou zenes konmela. Pa ekoute, epi zot, manrmay pa pe vin vwar sa pour en keksoz serye. Zot vin la pour zot have fun. E letan manrmay vin la pour have fun, si ou pa met ou lipye ater, they really have fun. Zot ay deryer tou dilon. Oh la la la. Pour konmanse, nou bezwen zot kontan al marse, fer letour stad, ler ou pe konmans training, ou bezwen al rode. Ou konnen i annan en kantite keksoz pour demare, i pran en kantite lenerzi e en kantite letan gate, mon kapab dir. Si zot apros ou pour retournen pour fer ankor en show, ou krwar ou pou aksepte? Mon pans pa la. Non, mon pa pou al ankor. Nou konnen ou'n dir nou ti'n deplase, mon realize petet ou'n ganny sans swiv sa enn show ki'n fer la lo televizyon, omwen. I leka sa, ou'n ganny sans vwar. Wi, wi. En pti pe ou lopinyon. Mon'n vwar en pti pe li dan mon labsans, me selman yer swar, apre mon'n vini, mon'n osi regarde. I paret mwan ti keksoz byen enteresan, sirtou mon war li ti tre edikativ, akoz i ti tou en listwar. Me selman, mon asire avek travay, mon konn travay John Etienne, Patrick Victor, bann dimoun mon'n deza travay avek. So, mon konnen pour zot in kapab fer keksoz ki pas tre byen. Me unfortunately, ler ou pe get lo televizyon, ou pa pou war li parey letan ou prezans i la. Sirtou parey mwan ki konpran sa bann travay, ler ou lo televizyon prezan i fer ou pa pe enjoy parey si mon ti pou dan stad, ou konpran mwan? Akoz ou pe war kote bann defo, bann trou i ete. I pa ki son display ki ti an defo, me mannyer kamera pe pase, i pa pe, letan ou tann sa narrator pe koze, i tre diferan avek sa ki ou pe war vizyelman. Oh, ok, ok. Ou pe dir nou letan portre i en fason, narrator pe dir en lot keksoz. Wi, wi, wi. Byensir sa narrator li, i pe viv sa display, ou konpran, sa performans. I pe donn ou tou sa ki li pe santi, akoz i pe vwar pour li menm, i pe kapab, e i pe met ou vreman dan sa lanbyans. Me letan ou pe gete apre, sirtou lo kote kamera, avek bann zwe lalimyer, i tant pour fer li bokou fernwar. Dan stad, menm si pou fernwar, me sa zwe lalimyer, i fer ou apresye. E i part of sa zistwar, byensir pou sorti bokou pli zoli. Me letan ou pe get lo televizyon, petet osi, anyway, avek leksperyans ki mon'n pas ladan, mon krwar pour dir SBC osi i annan lespas kot zot kapab amelyore. E mon pou dir ki enportan ki sa dimoun, sa director of Obivan la, i enportan pour li vin sa, at least sa trwa gran zour rehearsal, pour li konpran sa display, konpran sa listwar, i pou kapab pli fasil diriz son bann cameraman. E petet dimoun i ava plis dan pe follow pli byen. Enn de trwa dimoun ki'n koz avek mwan vizavi sa, zot in fer mwan konpran pour dir bann dimoun ki asiz akote, sirtou dan sa de kote stadium la ki vir avek dan sid, avek Roche Caiman la. Zot pa ganny vwar sa display ase byen, akoz display i ganny met ansanm zis pour bann dimoun ki dan sa de kan. Ou'n eksperyans sa letan ou'n fer sa levennman ou? Wi, toultan, i pa fasil ditou. Ou bezwen bokou konsantre, sirtou pour kote VIP grandstand. Apre ou pe mazin lot kote ki fer bokou fwa sa de dan kote i ganny en pe neglize. Be i pa fasil ditou akoz grander stad. Mon ganny sans travay dan stad popiler, i pli fasil travay laba, e menm lo kote son, zot pou menm eksperyans difikilte. E sirtou letan National Day i tonm letan 27, divan pe anvoy keksoz plis kote. Sa nou eksperyans bokou. E letan ou gete, i annan defwa kot i menm anvoy leko. Ou fer sa leksperyans bokou, sirtou lo ler ou pe train san lanmizik. Ou tann ou lekor kot pe repete bokou. E prezan ki fer ou realize, sirtou si ou atantif, ler ou pe debout devan pour diriz ou bann zelev, ou vwar sa ki deryer laba, i pe fer keksoz apre. Akoz sa leko ki li pe gannyen. Ou konpran mwan? Sa stad li menm, mannyer i design, i toultan pe anmenn en leko. E prezan sa ki pe ganny fer laba deryer, dimoun pou dir, be sa bann manrmay pa pe soz ansanm, pa pe kordinen. Zot pe swiv lanmizik ki zot pe tande. Ler li in fini, li prezan ki pe ganny pour li. Ou ganny mwan? Ok. Ti annan keksoz ou ti pou fer diferaman ler ou'n regard sa show? Ou konnen letan mon get sa show, mon ti a wish en zour si bann dimoun parey, mon annan mon lekspertiz pour mwan, mon ti a kontan en zour zwenn dan group, sa tonm mwan, Msye Raymond Clarisse, Msye Emmanuel Dauphin, en group nou fer en keksoz ki vreman i a vin en keksoz ki Seselwa ava mor avek dan lespri. Tre bon linisyativ. Nou swete en zour bann dimoun ki sot in tann nou la, bann dimoun ki annan pour fer avek sa lafet, Petet nou 43yenm lafet lendepandans, pourkwa pa met en lekip ansanm, parey Madanm Gibaud in demann nou la, en lekip nou bann diferan dimoun artistik, met zot ansanm pour zot fer enn bann pli meyer show ki petet nou ava vwar isi. Nou ava dir ou mersi bokou pour partisip dan Bozo Sesel bomaten la, Madanm Gibaud. Ou lopinyon i tre valab. Mersi bokou pour envit mwan.